Sia pastor pa le au ka he na cungah tampi kai lawm. Thla kan cam ta hna lai. Dawtu cungnung bik kan biak kan Bawipa kan Pathian, Bawipa chusukkhar pi dam le cak in nikhat hnu nikhat program kan neihmi Bawipa nangmah na hmanmi na salpa le hmurka hmang in caan sunglawi kan neih hnuah tusun tuzan lam ah khalah ke na sal hmang in Bawipa hi nazi sullam hi Bawipa nang in thluachuah bawn malsawmnak in pek sak awla caan tawite sung i ka sin thei ding mi hi Bawipa kan zate hrangah thluachuah bawn malsawmnak a si theinak ding hrangah nang in kan lakah in umpi in Bawipa fimthiamnak in pe hram ko tiah rundamtu Jesuh mi pakhat lawng min sen in kan caan khu sungah aa bin thla kan cam kan biak kan Bawipa kan Pathian. Amen. Asiahcun kei ka topic hi counseling si. I counseling timi hi a thei cia mi pakhat dah kan um. Zeitin dah Lai holh in kan leh lai hika hin CCC a siapa um i counseling timi bia word hi von leh hi a har ngai in ka theih. Nain Lai dictionary online ka von zoh tikah counseling ti zeitin dah an leh tiah cun fimchimtu ruahnak cheutu tiin counseling nih an leh. I mah te hin kei zong hika hin ka ṭial ve. Lai dictionary kan neihmi nih an chim bantukin tu lawlaw se ah khan counselor tiin vawlei cungah a lar tukmi nu ho ka si. Aung San Suu Kyi kha zeidah topic kan pek kha? State counselor ti si. I chim duhmi cu amah nih kanmah Lai holh in kan ruah si ahcun fim a kan chimtu le ruahnak an kan cheutu nu state ca timi khan mah kha zong kha a va fuh mi si lawlaw se ah i Bible chungah counseling timi word hi khoika dah kan hmuh ti ahcun Isaiah a ngan pakua a hme paruk in pasarih Christmas i kan rial tawnmi Bible verse te kha kan thei ko lo maw? Mah ka khan counsel timi word te kha um si ko lo maw? Bawi Jesuh cu kan caah a si, counselor a si. Chim duhmi cu kan caah fim an kan chimtu le ruahnak an kan cheutu Pathian a si. I mah pinah mah counsel word hi khoika dah kan hmuh rih tiah cun Proverb chungah an man hleinga 22 Proverb 20 a hme panga khan counsel timi word te hi kan hmu. I Laiholh in ka von leh ṭhan i ka zoh tikah Laiholh zong cun fimchimtu le ruahnak cheutu a umnak ah cun ee ti thil tuah kha tlam a tling i ruahnak cheumi um lonak ah kha cun thil pakhat khat kan tuah ding tikah khan thil tuah khawhmi a si lo timi khan Proverb chungah an kan cawnpiakmi kha si. Solomon pa Solomon siangpahrang pa a ṭialmi cauk chungah kan hmuhmi si. I Kei hi counseling in master THM ka dih, counseling in THC ka von dih. I mah i ka cawnmi vialte nakin atu ah hin intensive course ka kaimi Yonsei ah hin tampi ka chap i a lo tin kan ti lai cu te intern timi cu a lo tin in atu hi Yonsei ah sianginn ka kai i course ka la. Mah nih zeidah ka chap ti ahcun Clinician hour taktak in ka nei cang. Client ka nei i ka client pawl hi Yonsei International siangngakchia Mirang pawl hi ka client lawng te an si. I mah pinah anmah Yonsei nih an neimi Mapo Counseling Center ah khin atu ah lawlaw seh client pakhat ka nei i mah client nu cu British ram in Mirang nu a si. Hi Korea ram ah English Academy hakuan le cun sianginn ah Mirang cachim i ummi sayama nu hi atu lawlaw seh client ka nei i sumlam pakhat ah thong sawng thum pe in mah mi nu hi ka client zarhkhat ah voikhat ka tonmi nu si. I counseling i ka cawn chinchin i ka seiling chinchin i atu ah hin ka theihmi hi ka hram thawknak te lawng hi a si rih. I Zeiruangah dah counseling timi ka seiling sa chinchin i tu bantukin caan ka neihmi hi a khuih ni hi song a hia in dah ka duh i a thawk ah ka chim le kan president pa son zongah a zei paoh si ah kei cu caan timi le a khuih ni timi hi lenhut ka duh lo. Ka cawnmi he pehtlai in ka chim khawhmi chung tlawmte hi ka chim lai le minung zakhat ah minung 70 ah panga pahra nih an ka theihpiak i ka chimhmi an i fiang a si ahcun ka mission ka au min tiah kei ka ruat. I cun mah kum le mah zat i mah counseling he pehtlai in ca ka cawn tikah mah topic te hi cu suimilam zeimawzat te ah kai theih ning tein chim ve ning timi kai tim kai tuah le Bawipa sin zong ah thlacamnak ka nei. I counseling hi kanmah Laimi nih a hlei in tampi buhututa kan neih a hau tiah ka ruat. Sianginn a kaimi Bible siangngakchia nih cun counseling timi he baseimu mah word hi kan theih tukmi word a si. Nain sianginn a van kai lomi secular kan ti lai cu ti layman caah cun counseling timi. hi theih awk a har ngaimi word pakhat si i kan i fiang lomi zong hi a um kho. I mah ruangah cun tu bantukin tuzan lei ah ca kan neihmi hi Pathian nih a ka pekmi ca sunglawi a si ko tiah kai ruat ve. I hika in kai ṭialmi ah nan hmuh ko lai i counseling hi zeidah hram a thawh timi kha hika in ka ṭialmi um i mah hi counseling timi hi kan theihfiang khawhnak ding caah cun zeitindah a hram ai thawk ti kha tlawmte theih a herh lai. Mah kan theih khawhnak ding ah cun minung nih mi pumpak pakhat cio nih lungthin ngandamnak ding caah hawikom ṭha sinah kan lungre theinak ngeihmi kan piahtana hna kha kan chimh i an kan ngaihpiaktu um tikah kan lungthin a damnak kha counseling timi zawn zawn ah rak i thawhnak a si tiah mifim thiam hna nih an hmuhmi le an zumhmi a si. Mifim hna nih an chimmi cu kan lungre theihnak kan chim tikah kan lungre theihnak a cheu cu a dam tiah a ti. Vawleicung i biahmaan a dikmi tiah chim a simi universal truth nih cun minung kan nunnak ah harnak kan ton tikah le kan lungre theih tikah le a har tukmi biakhihnak tuah dingah kan pawngkam ah zumh awk a tlakmi hawi ṭha kan ngeihmi nih kan tuanbia an kan ngaih ding ah le zeidah kan tuah lai tiah ruahnak cheutu ding kan herh tawn an ti. Mah hi nan cohlang kho ve maw? Counseling timi cu simple tein kan ruah a si ahcun minung pakhat kha kan ruahnak kha kan cheuh le mah minung pakhat nih khan ṭha tein an kan ngaihpiak hnu ah khan aw mah tin maw na har mah hi maw na piatana si tiin validation timi kan sining te kha an kan cohlan piak tu cun zeidah si rih tiah cun empathy timi minung pakhat nih a ngaihchiatnak kha kei nih ka theihpiak mi kha counselor nih a ṭuan ding ṭuanvo pakhat kha a si i tu chan hi aho paoh hi kan busy tuk kanmah le sining hi von check cio ko hna usih kan busy tuk tikah Kawlram hi kan nu le kan pa le chawnhnak caan hmanh kan nei lo pakhat pahnihnak ah kan hawikom ṭha le he i chawnh i biak i bia i ruahṭi caan hi khoika dah kan nei zarhpini Chin hau kan rat i kan i pumh caan te lawng hi a si kho hnga lo maw tiah kei ka ruat tawn. A si ahcun pumpak pakhat cio mi ram le mi khua a rami kan nih u le nau pawl lungre theinak le harnak a cheucheu ah kan nu kan pa kan va le kan nupi le kan fale sin hmanh ah kan chim ngam lomi harnak hi kan nei hnga maw nei hnga lo biahalnak kan nupi le kan va le kan fale kan u kan nau sinah chim ngam lomi harnak kan tong tawn maw tong tawn lo mah tikah ahodah kan chim lai kei cu theology si lo Pathian kha philh ta hna usih tuzing i a rami vialte cu Bible lei le Pathian lei an kal cang kei cu general knowledge in minung kan sinak hi lawlaw se i apply kan tuah dingmi kha si a si ahcun mah piatana kha zeitindah kan chim ah maw kan ngan a dam do i chim lo i uam peng ah maw kan caah luatnak kan nei deuh Korte chim ah chim tikah dah mikip sinah chim a ngah maw aho sinah dah kan chim i kan chim dingmi kha zeitindah kan thim Oh, kan zumhmi sinah khan kan chim kan zumhmi tiah zeitluk in dah zumhtlak a si lai tiah pe la na neih a zumhtlak sinak kha zeitindah nangmah nih category na neih zumhtlak a sinak ah khan Pehtlainak okay man cun ta Oh, ka chimmi a ka phuang lai lo. Pahnihnak ah, pathumnak ah tah. Okay, chimmi ṭha te ka ngaihpiak lai. Cun dah um rih hnga maw? Advice a ka pek khun lai. Okay, mah bantuk nupa sinah khan zeidah kan tuah duh? Chim kan duh cang, si ko lo maw? Kan chim tikah khan tah zei bantuk dah a sinin kan hnial in chia, zei bantuk ruahchannak dah kan neih hnga? Atu nai mi vialte kha si ko lo mah kha a reverse dih. Ka chim lai le a ka cohlan lai. Ka chim lai le zei bantuk in dah hihi cu hitin hitin tin advice a ka pe lai timi ruahnak. Cun a biapimi cu zeidah si confidential. Si ko lo maw? Hi ka chimmi biathli hi zeitik hmanh ah zei bantuk hmanh ah mah mi nu mah pa nih hi cun a ka phuak ti lai lo. Timi zumhnak he mah nu mah pa sinah kan kal lawngah khan kan lungre theihmi kha zeidah a si lai? A cheu cu a dam cang. Nai mah bantuk mi kha ton a fawi maw? Tuchan ah a har ngai. Tuchan ah a har ngai cang. kan chim. Nangmah lawng hi dawh na theihmi si kan ti ko nain a keimah lila nih khan Panabia Laura sinah ka kal le Laura kha mai ka lungre theih si nangmah sinah lawng ka chimh ka ti lai. A Laura nih cu ho sin a chim lai lo. A keimah lila nih khan pakhat sinah ka kal lai le Lily sinah Lily ka lungre theihmi nangmah lawng ka chimh ka ti ṭhan hoi. Mah kha a si lo. Counselor counseling timi a process le counseling tuah timi kha mah bantuk kha a si lo. I counseling ah zeidah kan i auh ti ahcun counselor timi ruahnak a kan cheutu kha counselor kan ti. Cun kan sin i a rami mizaw kha client kan ti. Mizaw kan ti lai cu ti mizaw tiah thil dang zawtnak i sekhan kal kha si loin mah a khaw te kha kan theih a hau. Client kan ti, counselor kan ti. Mah kan tuahmi kha counseling ruahnak kan i pekmi kha mah process kha counseling process ti kha si. I mah tikah counselor sinah kan kal tikah mah bantuk ruahchannak le mah bantuk lungthin he kan kalmi kha mah counseling process le tuahmi cu a si. I hika hin mah kan kal hlan ah counseling fimchimnak tuanbia cu hlanlio caan tribal chan miphun hna hmunkhat te an umti lio ah harnak an tong tiah tiah chimṭi relṭi in cun chunmang an ngeihmi hna le an rak ton ciami thil harnak kong hna cu hmunkhat ah an ceihṭi hna caan kha counseling fimchimnak ruahnak peknak timi cu a rak thawk cangmi a si tiah mifim thiam hna nih an zumh ti. A taktak ti ahcun mah counseling timi word hi nichuaknak ram le Europe lei ah an hman tukmi si. Anmah ram hna i mifim nih khan an von zoh tikah counseling timi khoika dah a hram a ra thawh hnga tiin an zoh ṭhan tikah cun tribal society simi nangmah le keimah bantuk Laimi asiloah African society pawl nih an ra ngeihmi kha a si. Zei bantuk dah si hnga a si ahcun Kei nih Laimi nih dah zeitindah counseling timi hi kan theih kan tabaw bang ning a si hnga. Siapa hika hin Lai phung a theih mi si i siapa nih theih ko lai. Siapa nih tribal society ah hin zeitin dah apply kan tuah khawh cio si hnga counseling timi hi. Hi Laimi cu bu tein a ummi kan si. Kan society a ṭha ka ti lai cu. Mah tikah hin hi bantuk i client timi kan tlawm ngai rua ka ruah. Mah tikah hin kan rak cawng lo nak hin hi kan nunphung chung ah a rak um. Oh, mah ti cu kan nunphung ah khan zeitin dah ai khat cem dingmi a si hnga? A hlan lio kan nunphung atu kha hramthawhnak kha ka chim tikah khan piatana kan nei ah khoi dah kan kal kan society nih. Kannih Lai hi cu kan hmet te hin kawi le maw a ngei thiam hi kan si hna mu. Mah tikah khan thil pakhat kan harnak um sual si ahcun kha kan kawi maw silole kan maw maw mah kan vai chim hna i mah tikah khan vei mah lei i counseling va tuah hau tiang tiang tak khin a zaw khi kan tlawm ngai te tiah ka ruah. I hi pawl hi ram hrawng ah hin an hman ngaimi si. I annih cu zeicahdah si cun hi kan um cio hna i kan theih bantukin Korea ram cu ram ṭhangcho si tikah rian va ṭuan si. I caan zong kha kan pe kho cio lo. Hawikom zong kan pek khawh cio si lo. Hawikom le va kom caan zong um sai lo. Mah te khan depression kha a tam. Ram ṭhangcho pawl ko ah hin. Mah te ah khan cun counselor timi pawl kha a dang te khan an rak um ve. Mah kha sekhan phun khin mah khan an kha pakal kha si khan mah kha i an depression hna kha a zor ngai ṭha ngai. Nai kan nih hin cun kha kha kan counselor pawl kha kan hawikom. Okay, mah kha kan hawikom. Okay, mah kha si. Kai lo. Asia cu atu hi kha ka chim ah khan annih nih an rak hmuh thawknak cu zeidah si tiah cun mah tribal society ah khan counselor ti an nei lo. An counselor cu hodah si tiah cun innchungkhar ah an pu a pa a hringtu pa hna kha a si. Asiloah pa le innchungkhar i upa cem papi asiloah an ni mah bantuk kha annih an counselor kha a si tawn. Innchungkhar biatana a si ahcun kanmah Laimi zong nih kan neihmi cu kha kan innchungkhar kan buai cang tiah ahodah kan auh? Kan pi kan pu si lo le kan innchungkhar ah ka pa nih a ṭih dingmi a upa si ko lo maw? Ka pa nih a ṭih dingmi kan ni hna kha kan au i kha kan ni sinah kan va kal i kan va ṭai. Ka pa hi mah tin dawh um kan ni kha ra law ka pa hi fim ra chim, ka pa hi nun ra chim. A kan innchung ah tin kan buai kan ti i a thli tein kan pi le kan pu kan au asilole kan ni maw kan papi le hna kan au i innchung ah khan biaruah ṭinak le fimchimnak le ruahnak i cheuhnak kha a si. Mah kha hram a ra thawknak cu a si ko lai e tiah mifim hna ruat. Mah ti khan a ra thawk i cun chunmang te hna kha relṭi kha a si. Inn nganpi ah joint family an si tikah midasu pakhat ah an unau an nupi le fale khan an rak umṭi ti i mah ka khan annih cu an chunmang neihmi zeizong vialte kha relṭi ruahṭi inn ah cetana an neih zongah an innchungkhar ah an ṭihzah upa cemmi a simi an pa an nu le nih khan bia ruahnak an ra neihmi mah khan hram a ra thawk i mah khan a thawkmi kha ti civil civilization timi ṭhanchonak caan a hung phan hnu ah khan biaknak lei nih khan mah rian kha pastor te nih an rak pehzulh i mah ti khan counseling timi kha hram a ra thawk a si lai tiah an ruahmi si. Mah cu kan kal lai i 1890 kum ah Sigmund Freud timi German pa thluak lei mu ti unau pai saya ah sibawi a simi pa hi mah counseling le neuro unau pai saya psychiatric ah vawlei cungah min a thang i amah nih Seipan saya khuachian lila cin a rak tuahmi kha tuchun tuni tiang ah counselor pawl nih siseh psychiatric timi seipan saya nih an ra cawnmi cu Freud nih eh, Freud nih a ra neihmi theory kha tuchun tuni tiang kan ra cawnmi cu si. Mah ti khan hram a ra thawk. Mah Freud timi German pa hi amah kha thluak lei neurologist specialist a si i thluak kha a von khuasek a von tuah tikah minung kan thluak ah hin zeidah biapi tiah cun a ti conscious timi theihmi le unconscious theih dawk theih lo dawk timi pahnih in a rak i dan. Mah tikah minung kan ṭhannak ah hin theihmi thluak lei nakin theih dawk theih lo dawk i kan ra neimi kan thluak lei nih khan nang aho na si dingmi kei aho ka si dingmi kha tampi bia a chim ee ti. Mah kha anih Freud nih a rak hmuhmi a ti mi cu si. Kan cohlang kho hnga maw? Hi kan thluak ah hin theihmi le theih lomi conscious le unconscious in pahnih in ai dang. Mah a biapi deuhmi cu conscious nakin unconscious timi theih dawk theih lo dawk kha si. Mah theih dawk theih lo dawk kha zeitik caan ah dah um hnga? Kan thluak nih kan memory nih unconscious kan neih tawn caan kha khoika dah na thawk hnga? Ngakchia ah si ko lo maw? Mah ruangah cun child education timi nau kum ruk tang kum sarih tang hi biatak in cawnpiak a hau tiin mah Sipur nih hin biatak in bia a ra chim. Ngakchia te a nu pum in a chuah in kum ruk kum sarih a si tiang i a neihmi a memory hi amah minu mipa aho a si lai president a si lai maw miniam cem maw a si lai sibawi maw a si lai mifim maw mithiam maw a si dingmi kha mah kum ruk in kum sarih chung i an nunnak ah khan tampi a um e ti kha anih nih a tonmi cu si kan cohlang kho ve hnga maw? Atu ah hin kan kan nu le kum in kan thawk i kan kum ruk kum sarih simi i kan sining kha a theimi kan um rih hnga maw? Kum ruk kum sarih. Oh, kum ruk kum sarih lio i kan nu nih ka pa nih kan innchungkhar ah zei bantuk in dah kan um timi hi a thei rih kan um hnga maw? Na thei. Fiang te tin nan bu kho maw? Oh. Na thei. Kan thei dih hnga maw? Atu hi Bawi Sang te hi um ani hi tu hi kum khat a hon ting si. A hon ṭhang lai le kum sarih a si tiang i a sining hika conference te hna ah a um tu ning ni ni khat ah hi chim ti siseh law ai fiang rih hnga maw? A hmai ah a kal, a lam, a um. Atu lio cu na theih rih lai. A upat hnu ah mah caan kha a fim a thei rih hnga maw? Atu atu sining cu thei lai lo cu. Nain a thei lai lo nain mah a theih lomi te kha a ra biapi tukmi a si. Ziah cun hika hi state cungah a rak kai ve, a ra lam ve. Cun hi kan fate kan zoh ahcun zeidah a seh hmasa lai tiah nan ruat? Zeidah a tongh cemmi a si lai? A kum nga le kum ruk kum sarih tiang i a umtuning a seh mi a tonghmi vialte hi ni nikhat ah ho a si lai timi kha dusa tein shaping a tuah. Dusa te tein lam a rak kalmi kha a si tiah hi pa nih hin a zumh. Kan zum kho ve hnga maw? Kan zum kho maw? Kan zum kho lo, Lily nih ka zum kho lo ti. Zei ruang dah na zum khawh lo nak si hnga? Hi cun ngakchia si pa si ruangah khin a thawngthang a hmuhmi khi a va duh sawh a si hnga. A ngan tikah cun a nu le pa zei ka ti lai cu a duhning te thil a va si hnga lo, a nu le pa duhning te thil a si kho lai lo thil timi cu. Mah caah khin beautician a ṭuan men lai kan timi zong khi a va si hnga lo, doctor lei zong va kal kho ve hnga. Khi bantuk ruahnak ka nei caah khin ka zum kho lo. Okay. Pa ngakchia pa paohpaoh hika hin amah ṭhi hi umtir ding sehlaw Bawi Lian Sang bantuk hin an duh ning hi ai khat ding lai tiah nan ruat maw? Fiang te. Ruat maw ruat lo? Ruat hlah. Ziah tiah cun minung nih hin a mi wan ka nu pung chung kan um in khan personality kha a ra ṭhang thluahmah cang. Bawi Lian Sang kum ṭhi fapa hi hika i panga an um hmanh ah hin an tonghmi le an theihmi an duhmi ai dang cio lai. Kan zum kho maw? Pa a si paohpaoh in thawngpang a duh lai, pa a si ruangah guitar a duh lai, pa a si ruangah electronic thil a duh lai timi kha kan zumh a si ahcun kan palh tuk te lai. Mah ruang khi a si kho men ti khi si, a si taktak khi si lo. Mah nih khan tampi mah unconscious life nih tuchun tu ni ah nangmah lili na sinak ding le keimah ho ka sinak ding kha mah kan rak theih lomi unconscious hi kan rak um tuning kan nu ka pa nih zeitindah nun a rak ka chim, kan nu ka pa nih innchungkhar ah zeitindah a rak ka ṭhatpi, zei bantuk in dah nun ka chimmi kha kan nunnak a rak ṭhang timi kha hi pa nih hin psychologist timi sikpai sai ah hin biatak in theory a rak tuahmi le biatak in amah sinin kan ra cawnmi kha cu a si timi kha history he pehtlai in von chim ka duhmi kha a si. I mah cu khat le kan kal a si ahcun counseling fimchim fimchimnak siloah ruahnak pek ti cu zeidah a si timi kha hika hin ka von peh ṭhan. Mah kong kha ruah duh si ahcun tampi ruahnak um te lai. I hika hin tawkte ah keimah nih personality check kha ka von ṭial te lai, mah kha kan i theih te lai. Cun counseling timi bia cu biaruahnak i zawtnak damternak timi kha a khat e ti. Counseling timi cu very simple word, talking therapy an ti. Therapy timi zeidah si hnga siapa? Kuthong kan ti. Lai holh cun Kawl holh ka thei, Lai holh ka thei ti lo. Therapy thlopnak thlop si ko lo maw? Atu zing i siatan Gloria pa nih chim bantuk ka Lai holh nih hin a hmi tawn lo le mah ruangah cun ka ngaithiam ko lo. Counseling timi cu very simple term in talking therapy an ti i bia i ruah i zawtnak i thlopnak kha a si ko ee ti si. I atu nai ka chim bantukin nai cheu kan nawl hnu ah illustration ka tuah te lai le mah cun zeidah a si timi kan i fiang te lai. I bia i ruah khi si. Cun hika ka van peh rih lai. Mah counseling kan tuah tikah mi pakhat nih a ngeihmi harnak hna le lungthin lei ah zawtnak a ngeihmi hna cu thinphannak um lo le bochan ngai le hnabeisei ngai te hnabeisei ngai khan chimnak le ruahnak cheu kha a si. Mah biafang a simi counseling cu pakhat le pakhat hmuhning le ruahnak cu anmah hmuhning cio ah ai dang kho ko nain amah counseling process a simi hmailei thil kalning cu mah kha a si dingmi cu a si. A tlangpi cun counseling kan ngeih an ti tikah mi pakhat nih a lungthin ruahnak le a umtuning cang a hmaan lomi i a theihmi kha thlen khawhnak ding ah asiloah a lungthin chung ummi biathli mi a chim kho lomi hna kha a lungthin i umning tein chimh le biaruahnak ngeih khi a si ko. A simple tuk ko lo maw? Kan ruah ning le atu ka chimmi kha ai khat maw khat lo? Ai khat ko lo maw? Keimah nih atu experience ka neihmi ah counseling timi cu siangngakchia pakhat ka nei i amah hi Mexican American si i a nu nih zeidah a chimh tiah cun nan ṭap lai lo a ti. Ṭah hi a shope pakhat a si tiin a nu nih a ngakchia tein a ra cawnpiak tikah ṭah timi hi a duh lo. A ngaihchia tuk i ṭah a duh hmanh ah hin ṭah lo dingin ai sum peng. Ai sum peng tikah mah nu kha a ngal lo lai tiah nan ruat maw? Nai khat lei ah a nu bia kha a la duh maw? Duh lo. Mah tikah a nu nih ṭah timi hi vawlei cungah zeidah si a shopenak pakhat a si tiin a chimh peng tikah ṭah a duh lo. Nan ngaihchiatnak a ton tikah ṭah ding kha a duh tuk fawn tikah ka sinah a ra i bia kan i ceih i ngaihchiatnak cu a von ngei cang. Ṭah a duh tuk cang. Ai sum peng. Mah tikah kei nih ka rian cu ṭah a duh tukmi kha ka theih tikah ṭahnak ding caan a ṭah khawhnak ding caan ah le mah minu pyatana hi a ṭah khawh lo ruangah mah ti pei um timi kha ka hmuh khawh tikah zeitindah mah minu hi ṭha tein a ṭah khawh lai timi tu khan lam ka kawl piak i sumlam pakhat kan neih chungah heh tiin a ṭah a duh tukmi a rak ṭap bal lomi kha keimah he kan umpi chungah biatak in a mitthli tla in ka rak ṭah ter. Mah tikah khan mah minu kha a dang lai tiang nan ruat zei bantuk dah a si cang lai? Ṭa kha okay thilrit thilri a phoih lai. Cun dah pahnihnak ah ṭah timi kha a palh a sual in a hmu ti hnga maw? A hmu ti lai lo. A nu nih cun na ṭap lai lo, ṭah timi cu a show ve nak pakhat si. Na ṭah hrimhrim ahcun mi nih zei an i rel lai lo. Na ṭah ahcun mi nih an i soi lai. A rak ti pengmi kha hika ah hin a chiah peng tikah a duhmi kha a tuah ngam ti lo. Nain amah a personal nih cun ngaihchiat caan ah ṭah a duh ve, a thinhun caan zongah ṭah a mitthli tla a duh ve ko nain a rak tuah lo a sum. Nain ka sin a phan tikah ka theih tikah ṭap law ka ti i at least minute hna chung kha biatak in a ṭap. Puak ko a ṭap ah bantuk ka ṭap bal lo ti. A von ṭah dih bak ahcun a hmai a um timi kha aa dang dih. I atu nai ka chimmi kha mah kha si. Talking therapy timi cu bia i ruah i zawtnak i zohkhenh tiah khan umtuning kha ka hal i a umtuning kha a ka chimhmi ah zei ruangah dah mah minu hi hitin a um timi kha kei ka ṭaun cu theih khawh i zalh in tuah a duhmi a tuah khawh lomi vialte kha counselor secular counselor kan ti i a lenglei counselor kan um pastoral counseling kan ti biblical counseling tiin counseling hi ai ṭhenmi um biblical counselor pawl nih kan theih awk a si ahcun zei a si tiah cun Bible pakhat lawng nih an i tlaih i zeitiah paoh kha sualnak in hram a thawk ruangah sualnak cun Khrih i zei a si khamhnak kong khan minung kha thlen khawh ding kha ai zuammi kha biblical counselor kan ti. Pastoral counseling timi cu zeidah si ṭhan mei tiah cun kan pastor te hi automatic in counselor an si cia. Nain pastoral counseling ahcun counseling setting a um lo. Annih caah setting timi cu counseling room timi kha titan um lo i pastor te caah cun inn i mithi inn i va kal i mithi va tohpi asiloah lawmhnak i thla va cam ngaihchiat caan ah va kal nupa i ṭhen caan ah thla va cam piak le mah bantuk biachim kha pastor te nih pastoral counseling chungah an cover mi pakhat cu a si. Mah ti ah khan Christian counselor ti a um rih. Christian counselor cu atu keimah bantuk khi si. Pastoral counseling dingah cun ordain a si a hau amah kha. Pastor tlingpi a si a hau. Cun annih cu counseling setting timi khi um lo, room a um lai lo, clinician an si lo. Nain Christian counselor pawl cu setting an nei, room setting an nei lai i annih cu clinician ti zong an si khawh. I Christian counselor pawl nih cun zeidah tam deuh an lak ve ti ahcun psychiatric seipan saina kutho tampi le seipan saina lei kha tampi zoh in an sin i an rami client pawl sinah khan therapy kha an pekmi kha si. Mah kha ai dangmi te kha kan fiang awk ah kan chim ta ka duh. Cun zei bantuk in dah kan tuah timi kha a tangah face to face, individual or group, telephone counseling le online counseling tiin counseling setting hi a um. Individual individual ti cu pakhat le pakhat pakhat group timi counseling zong um rih. Group counseling hi Okay. Atu counseling ka peknak Yonsei International Sianginn nih an counseling center ah room a phunphun um, family room a um, couple room a um, individual room ti counseling setting room tete kan nei. Banabia innchungkhar nih counseling an herh a si ahcun family room ah an kalpi i innchungkhar an ṭhut khawhnak ding ṭhutden le umtuning kha an chiah piak. Cun individual counseling room ah cun ṭhutden pahnih lawng um lai i hika client a ṭhu lai i hika counselor a ṭhu lai. Couple counseling kan tuah ding i room ah cun ṭhutnak pahnih a um lai i counselor ṭhutnak kha hmai ah um lai. Mah bantuk i setting a ummi kha Christian counselor pawl le psychiatric pawl nih le secular counselor pawl nih an tuahmi setting pawl kha a si. I pastoral counseling ahcun mah bantuk kha um lo. I setting timi zeitindah timi room setting kha um lo. Mah te kha kan chim duhmi kha si. I group counseling timi cu zeidah si ti ahcun bianabia ah zu phiat a duhmi pawl kha hmunkhat te ah an tonter hna. Kuak phiat a duhmi pawl addiction mu addicted people mi pawl kha hmunkhat te ah ton in counseling tuah kha group counselor counseling tuah si. Zei ruangah ti ahcun group counseling kan neih tikah keimah lawng hi zu ding le keimah lawng hi zu phiat duh ka si ṭung lo. Ah ka hawile tampi zong keimah bantukin zu ruangah harnak an tong le zu phiat an duh ve ko hi ta tiin harnak an neihmi kha keimah lawng ka si kha i theih seh ti duhnak khan group counseling setting kha tuahpiak a si. Group counseling cu cun couple counseling zongah group in tuah a ngah. Aw anmah kanmah nupa lawng hi catana neimi kan si lo. Kanmah bantukin catana neimi couple nuva tampi pe an um hi tiin hmunkhat te ah hlei in group kha couple pahnih pathum kha hmunkhat te ah khan an ṭhutter hna le an catana cio kha chim in ngaihter tikah hika lei nih kanmah lawng dala te lung an ret rih lio ah hika lei zong nih pe an rak nei ve ko hi ti i hmuh ah khan a lawlaw khan kanmah lawng kan si lo timi nih khan kan lungthin damnak kha tampi kha kan kan pek ti zumhnak ruangah group counseling an nei. Cun telephone counseling timi um rih. Counselor cheukhat cu a minthangmi pawl cu telephone zong in counseling kha an lak. Tiatana an nei caan an pek khawh lo tikah telephone in sumnak pakhat chung kha counseling pek khawhnak an nei. Online email zong in counseling tuah khawh ṭhiamṭhiam a si. I email in sullam pakhat chung asiloah a piatana pawl kha mah tin mah tin a si timi kha email zong nih counseling tuah a rak ngah pawl kha zeitindah counseling tuah timi kha hika khan kan theih ding caah khan ka von chim duhmi cu si. Mah tiang kha theih duhmi kan nei maw? Chim kan i fiang lo mi maw ka rang tuk maw? Oh, ne. Question cu si lo nain a dang extra chap chap ding in cu how khi dah councillor si kho te religious le nai chim nai te how khi dah councillor councillor sinak ding criteria le councillor i ethic te khi arami a kan pak chin cio kan khi kan ma kan personal individual kan data ko cha lo nak ding Confidential. Privacy oh. Privacy. Privacy ka zeitik tiang dah ke Okay. Ethic mu. Ah tlawmpal kan chim chap lo. Cun pastor council in chim ah khan Roman Catholic i an pope sin ah pastor sin kal i an chim ke confession in ti ruak. Confession. Counseling ai dang dah ma ma kha tlawmpal ma Mah kha cu aa phi re an ti ti. Kawl holh cun aa phi re kan ti si ko lo maw mah kha cu. Okay, counselor nih aho dah si khawh ti ahcun pastoral counseling le biblical counseling ding ahcun atu kanmah bantukin BTh a kai lai, MDiv a kai lai, MA a kai lai, PhD a kai lai, cun doctorate tiang a kai lai. Mah dih ah khan chaplain a si kho. Nain chaplain a sinak ding ahcun ramṭhatnak ahcun certificate a herh. Zei bantuk certificate dah a herh ti ahcun atu bantukin intern a ong maw ong lo, a lo tin ong maw ong lo. Cun Counseling Association ah khan certificate kha an neih ve a hau. Mah bantukin tlamtling tein certificate a neimi nupa kha chaplain an si kho. Chaplain cu sizung ah chaplain an si kho. Mu, cun sianginn nganpi zongah chaplain an si kho. Mah bantuk kha chaplain an ti. Cun pastor pastoral counseling caah cun mah bantuk certificate intern pawl an on lo zongah clinician hour tampi an nei lo zongah khan pastor counselor an si kho. Ziah cu anmah kha ordained pastor an si cang. I automatic in an rian cu counseling kha an rian a si. Mah tikah thil dang tampi certificate an neih lo zongah annih cu automatic in pastoral counselor an si khawh cang. Nain mah lo i Christian counselor nih atu keimah ding caah cun intern ka kai a hau. Cun mah dih ah khan clinician hour tampi ka neih a hau. Mah dih ah khan counseling association ah khan ka luh ve i anmah nih certified mi ka si a si ahcun keimah nih private in clinician ka neih khawh lai le si khan aw A fawi kan theih ding ahcun sekhan ong khomi ka si ve lai. Mah ti lo kha cun ramṭhatnak ahcun sekhan ong khonak nawl ka ngei lo. Keimah nih zung on khawhnak nawl kha ramṭhatnak ahcun ka nei lai lo. Cun ethic counselor nih a nei counselor le client chung i neihmi ethic cu zei bantuk dah a si ti ahcun a hmasa cemmi ka sin i a rami client nupa ca khan intake form kan nei. Ca form phih haumi um. Mah ca khan a zawtnak le thil a sining kha check a tuah dih i mah bia khan catlap pakhat kan pe ṭhan. Mah catlap ah cun mah catlap ah cun amah le keimah bia kan i ruahmi hi confidential a si lai timi kha sign ṭhawlnak pakhat. Cun a herh a si ahcun tape record ka tuah lai. I kanmah nih supervision kan nei. Keimah nih professor kan neih tikah supervision class ah a herh a si ahcun ka tape record mi te hi hman na ka siang hnga maw tiin a sinah permit ka hal hmasa. Mah mi nu ka client pa nih ka client nu nih a ka aw hi record na tuah kho ko e, a herh a si ahcun a herh ning in supervision class ah na hmang kho ko, a herh na ti si ahcun mi sin zongah illustration na tuah kho ko ti amah nih permit a ka pek lawnglawng ah tape record ka tuah lai le khan chung i discussion class ah khan amah mi nupa record ka tuahmi kha play ka on ṭhan lai le amah kong kha ceih khawh a si. Mah kha ethic an neihmi si. Cun pathumnak ah mah mi nu mah pa hi amah le amah tha ai duh tiang in depression a nei ti i kan theih a si ahcun amah sinah khan kan chim. A herh a si ahcun palik ah ka chawnh te lai. Nangmah na training hi a ṭha ti lo. Voihnih le voithum keimah le keimah thah duhnak tiangin lungdonghnak ka nei tiin na sinin signal ka neih si ahcun kha a herh ahcun palik ka au te lai mu tiin ca ah ai ṭial. Mah vialte kha a rel lai le ka baw ṭuni mu a neih a si ahcun amah nih sign a ṭhaw lai, sign ka ṭhaw lai i mah kha amah le keimah lak i intake kan tuahmi form cu si. Oh, sa cho si. Mah tikah ka tuah ning khan keimah lei nih khan confidential kha kai chiah ve a hau i cun a sian lo si le tape record pakhat man ka tuah kho lo. Nain kei nih cun note ka ṭial peng. Amah he kan i chawnhmi note kha ka ṭial peng. Mah khan phi kan pe ko maw? Mah kha si. Halo mi muri ma? Oh. Khat mi cu kan nih kan me chang i darsing kan si ve tikah khin pakhat khat mizaw khi case study kan tuah i sizung kan um tikah khin zawtnak kong pakhat khi research kan nih tuah hnga khin sa kong pakhat khat i a zawtnak kong khi an hei kan chim ah cu kan nih khi zei ti cu counselor phun khi kan hei si ve cang. Amah amah siama nuai khin counseling kan tuah ti khi an chim cang an kai khin ka chim duhmi pakhat cu hi bantuk hi major counselor lei major kan si lo hmanh ah khin minung ti khin khi mah siama nuai cu counseling kan tuah, amah he khi counseling kan tuah ti khin bia chim khi kan hmang tawn. Korea holh in cun sangdam an ti rua khi ka palh ma ma khan ti amah he sangdam kan tuah, amah he sangdam kan tuah ti khi kan chim i fawi tu in khin mah or tete khi kan hmang. Khi an ngah hnga maw? A ruang cu nurse tu le doctor timi pawl cu ho pawl nih khin an hmang kho lo cu mu. Nate khi sangdam timi khi cu ho pawl nih khi an hei hmang kho tuk a fawi tein khin khi bantuk khi tah a pawi hnga lo ma ti khi ti ka duh. A hman mi bia sa ko rua ti khi. Okay. Mah kha zei dah a kan zei it depend. Oh, amah a case chungah khan a muti. Bianabia a case kha mi theihter lo tukmi i na ruah a si ahcun, mi na chimh a si ahcun na palh lai. Kan nih kan chimnak nawl kan nei ve lo. Nan nei lo. Nangmah nih chimnak nawl na nei lo. Bianabia a zawtnak kha HIV AIDS sual selaw. HIV AIDS cu mi nih kan fih kan thur tukmi yoga a si. Cun zeitindah a rat timi kha mi nih theih kan duh tukmi si tawn tikah mah mi nu mah pa kong kha kan chimh sual a si ahcun ethically kanmah kha kan tiah ti lo. Oh, mah tikah khan a si khawh a si ahcun zei bantuk samdang a si zongah khan chim lo kha a ṭha. Nain mah mi nu mah pa i a case chungah muti khan chimnak nawl kan nei. Cun atu nai kan ti bantukin kei nih counselor nih cun amah he khan bia kan i ruah hmasa. Atu a hnu cemi a client nu cu mah British nu cu ka hal, tape record ka tuah kho hnga maw ka ti tikah ka duh lo e a ti. Ziah cun bia i mi ka chim lomi bia tampi chim ding kan nei ti ruangah kei ka, ka story cu tape record zaangfah ka tuah piak lai a ti. Okay, na duh lo sian ka tuah lai lo ka ti. Zei record hmanh ka tuah lo. Cun mah mi nu kong kha a si khawh chung cun keimah nih confidential in mi sinah chim lo khawh kha kai zuam. Ke question khi cu khi cu si ve ko na te khi khat thei ka duhmi cu ke hi counselor ka si lo. Na te khi amah hi pan cu ke khi siama pakhat khi si ve te counselor ya ka ruat cang i counselor Oh, mah cu apply na theih. Khi bantuk a aumi le a hmangmi khi keimah lila lawng khi amah siamah lo sin cu sangdang ka va tuah lai ti bia khi kan hmang ngai. Mi khi nangmah bantuk sin cu hmang kho cu nan cu councillor nan si cu kan si lo. Khi bantuk a si lomi hna sinah khi kan hmang ve tikah khi Ah, okay, a poi ma poi lo. A poi lo. Zeiti nangmah kha siamah pakhat na si tikah an zawtnak he pehtlai in a thei deuh dingmi le a hngalh deuh ding i an i rel ruangah na sinah khan counseling an tuahmi si tikah sangdang kan tuah ding kha chimh a ngah ko. Zeiti cun an ruahmi ah nangmah nih khan an zawtnak he pehtlai in an i halmi theih an duhmi kha a chim khotu le a thei khotu ti an i ruah ruangah na sinah an rami si. Hal ding nan nei rih maw? Kei cu hal awk tampi ummi caan an pe hrimhrim mi hna khi si. Nan caah a thar tukmi zong a si kho, nan theih ciami zong a si kho. Hal duhmi nan um a si ahcun ka theihmi si ahcun kan chimh leng ko hna lai. Mah ti si lo ahcun kan pehzulh lai. A tangah counseling nih zeitindah bawmhnak a pek khawh asiloah counseling timi hi zeitindah kan caah ṭhatnak a ngeih timi khan ka bia hi ka von ka catialmi ka peh. Counseling timi hi minung pakhat cio kan sining ah harnak le lungretheihnak kan ngeih tikah kanmah sining in ti khawhnak, tuah khawhnak kan thiam ti lo tikah cun aho sinah dah ka chim lai asiloah aho nih dah a ka ngaihpiak lai le ruahnak ṭha a ka cheu khawh lai, aho nih dah ka sining a ka cohlanpiak lai le thil umtuning a ka theihthiampiak lai tiah a ruatmi pawl caah a si. Voi tampi cu minung kan sining ah kan nu kan pa kan fale sinah siseh kan u kan nau le kan hawi ṭha le sin zongah kan chim khawh lo le kan chim ngam lomi thil tampi hna kha chimnak kan ngeih khawhnak kha a si. Mah ahcun mi tam deuh nih an herhmi le chimhmi le ceih ding i an ngeihmi hna cu depression, anxiety, relationship, social isolation, shyness, life transition challenge, eating disorder, sleeping disorder, body image, motivation, addiction, grief and loss. Kan theih dingmi si. Lai kan i chim piak hau ti lo. Mah pawl hi counseling kan neih tikah client pawl nih a tam cemmi an rak putmi an zawtnak issue pawl cu mah vialte khi si. Kan i dang ah bantuk hi kan nei lai maw, nei kan nei ve tawn maw tiin kanmah le kanmah i check hna usih. Asiloah mah word pakhat te te khi kan i fiang maw? Depression, anxiety asiloah anxious, depression tangah zeidah um kho? Stress um, social isolation, shyness, life transition challenge. Atu hi life transition challenge ah zeidah chim ka duh dah? Kum 40 kum 30 in kum 40 ai thlengmi nu pawl nih khin mah bantuk tetana hi kan nei kho. Kan homo ai thleng. Kan kum a von upa ti kan von theih. Mah bantuk i life transition challenge caan ah minung khi biatak in depression an lut khawh. Cun eating disorder kan nih cu kan ruat bal lo. Khikhi cu tana tuk a si. Cun zeidah ummi sleeping disorder ih caan hman lomi body image client ka neihmi tampi cu an body image ruang zong ah counselor a tongmi an um. Cun motivation tuah duhnak, ti duhnak nei ti lomi kha motivation a nei ti lo ti khi si. Si duhnak addiction addiction ah kuak zu number 4 mah lawng khan a si lo addiction ah tampi um phe lam ka za cun zeidah Korea nih addiction nih an buai tukmi zeidah si nan thei lo kan chim lai shopping Biatak si, keimah ka professor te pawl paisa tampi pi pe in client pawl nih zei ruang ah dah an ton tiah cun TV ah home shopping khi Lily nih cu theih lai. Lotte home shopping, Hyundai home shopping timi khi TV ah khin kan hmuh tawn ko khi mah channel pakhat te um khi. Channel pakhat si lo, Hyundai nih channel pakhat a nei, Lotte nih channel pakhat a nei, home shopping nih channel pakhat a nei, channel phunphun a nei. Mah kha Zan khuadei an zoh le a tharmi paoh kha cawk dih an duh. Oh nu. Ahan. Na ka tam ko cu nu an si. Ka professor nih an kan chim i mah khap tana bak si. An cawk peng an hman maw ti an hmang lo. Cun a kan hnulei i kan professor nih a ka chimh i zeitluk in dah addict an si cang si ahcun a ti. Mah shopping i an von ca i thek phe kan timi zei an pasal te hon phan bak ah khin an pom le an it tete. Mah kha cun extreme a si cang. Mah tikah khan amah le amah kha a hmaan ah ai ruat ve ti lo tikah counselor kha ka ton cangmi kha si. Ka um ning hi a hmaan ti lo, ka extreme tuk cang. Hiti thil ka cawk len hi ka duh ti lo, cawk ka duh lo. Zoh lo le um kho lo zeitin dah ka tuah lai ti khan counselor kha na tong cang. Cun langza kanmah bantukin che thi le na lo thi khin luttu ruang ah a ti ta tuk tam tuk um ve Korea. Oh, TV drama suaimi piatana taktak si. Mah vialte kha addiction i category ai lut dih. Addiction cu zeidah si? Thil pakhat kha tuah lo in um kho ti lomi kha piatana si cang. Kan nei hnga maw? Aw cu pahnihnak ah game. Korea nih atu leshi an piatana cu mah shopping kan theih bal lomi cun game, drama, Naukaza, Facebook, oh, mah vialte kha addiction category ai tel dih. Aman. Nain pakhat ka chim kha mu, addiction timi cu tuah lo in ka um kho lo i tuah peng duhmi kha ti le rawl hmanh thei ti lo, keimah ka tuah dingmi hmanh tuah kho ti lo tiang i tuahmi kha addiction timi category ah a lutmi si. Mah na si ti lo kha, mah tiang na si lo kha cun na luat rih. Oh, eating disorder. Okay, eating disorder khi zei a si tiah cun minung khi kan depression kan luh tikah rawl kan ei ti lo. Cun mah i sanchin bek i um khomi cu a cheu cu an depressed tikah an stress tikah heh tiah rawl an ei. An ei zeidah cang? An thau chin. An ngan chin. Mah khi an ngandam tuk ruangah le an tisa ṭhat tuk ruangah a ra thaumi zong a si lo. Khatalei ah ṭha tein bia kan i ruah kan i ruah a si ahcun rawl a rak eimi kha a duh tuk ruangah ei si loin a stress tuk ruangah zeiti awk a theih lo i ṭhapah a neih lo tikah a hmuhmi paoh kha ei yi khe a on le le a ummi paoh kha a la a um lo si le a chiah kha a ei ṭhan a ṭhu a ei a ṭhu a ei mah kha cun thil kha normal si ti lo. Cun khatalei ah le ka lungre thei tuk ka rawl kaa thawh lo ti ei lo in um i zeidah si der chin der chin der chin der chin der chin a yo paw a ye kya lawng a tangmi mah zong kha eating disorder ah a tel. Sleeping disorder ka client nu pakhat cu ani cu a kong chim a ngah ding a ka chim ruangah zeidah a ti tana kai hngilh kho lo ti. Dei le pahnih pathum tiang khi a ṭhu zeidah na tuah ka ti ah thil dang ka tuah lo ka inn ka then ka then ka then a ti. Ka then i thil tuah awk i ka kawl ka kawl i ti kai khol i ka it lai ka ti ah khan bathroom ka von zoh a ti mah cun sullam pathum a si cang ti. Cun dei lei ah khan le sianginn kai a hau tikah tuan ah a thawh a hau cang. Mah tikah a ih caan kha a hmaan ti lo. Tuah awk kha a thei lo. Mah bantuk kha sleeping disorder ah a lut. Kan i fiang maw? Cun anxiety le depression kha voikhat ah kan chim bal cang hna. Nan i fiang rih maw? Zei bantuk dah si hnga? Depressed timi le anxiety timi hi kan holh in zeidah si hnga? Anxious timi cu thil pakhat khat khi ka thin a phang. A si hnga maw si hnga lo? Banabia tuchun bantuk khi zing khan ke kha ka anxious tuk cang. Thil tuah ding ka neih tikah khan keimah kha thinphang in ka um. Ka thil ka chim kho hnga maw? Ka caan zeitindah a si lai timi anxious. Cun depressed zeidah si hnga lai holh in? Lungzor. Zei ruangah dah kan lung a zor tawn? Tuah khawh lo ruangah maw lung a zor hnga? Thinphang ruangah. Okay. Tuah khawh lo ruangah, thinphan ruangah kan lung a zor. Okay, tuah ding a tam tuk tik zongah kan lung kan tuah khawh colh lo tikah depress kan ngah. Mah tikah zeitindah reaction a rat tawn? Ka depress in zeitindah na theih lai? Cicing nai thei tawn maw? Depression ka lut tiah zeitindah nai theih? Na hmai le fiang lo, na thin a phang peng. Oh, paw zong fa, lu zong fa aman, chronic pain nan ti. Mah ruang ah dawh khat ah ka ti kha. Lian ah khan nan theih rih maw ka thei lo, a tlun mi nih cun thei. A paw a fa peng si khan a kal, zawtnak an hmu lo. Pawfak, kengfa, lufa, mah pawl khi zei ruangah dah si tiah cun zawtnak um lo in zeitluk in na zawtnak kha an kawl zongah an hmu lai lo. A ruang cu depression na neih ruangah, na stress tuk ruangah na paw a fak lai, na lu a fak lai, na keng a fak lai. Mah pathum kha, mah pathum kha depression le stress kan neih tik i faknak kan neihmi pawl kha si. Cun voikhat ah zong kan chim cang kha, depression a neimi le a stress mi mi cu amah le amah withdraw ai tuah lai. Mi sinah um a duh ti lai lo. Mi an i nuam tuk ko ti a theih ko, tel awk a si ko ti a theih ko nain mi sinah chuak a duh ti lo. Amah pi lawng in a um cang. Mah zong kha depression i symptom pakhat a si. Stress a neih tuk ruangah khan mi sinah chuah a duh ti lomi kha a si. Cun ta zei bantuk dah si khawh hnga? Mah le mah zumhnak ngei lo ti. Okay, zumhnak nei ti lo. Mah tikah coping mah tikah khan zeidah ṭhapau an kawl cang? Depression a nei tukmi le a stress tukmi pa nih zeidah ṭhapau ah ai kawl? Zu a ding. Cun ta a duh le duh lo zong ah kuak an zumi khi a chel ah pa tampi khi an duh tuk ruangah an zuk zong si lo. Zei ti awk an thei lo i ṭhapau kawlnak ah zei an tuah? Kuak an zu. Nore bang an kal, zu an ding. An nupi le an fan velh hna. An nupi le an fa an velh. Cun ta. Ha? Nana shau. Lan a shau si ahcun a ṭha tuk rih. Lan shau si ah cun a ṭha tuk rih. Kumpawng a uang. Kumpawng a uang. Cun ta zeidah si rih hnga? Zeitin e? Hri ai aw. Susai ai tuah. A si ahcun mah vialte kha kan theih le keimah pumpak ah mah bantuk in semcom kan neih caan kan thei maw? Nei lo eh? Thei lo mi kan um. Kan i thei maw kanmah le keimah kei hi atu hi depression pe ka lut cang hi atu hi kei stress pe ka neih cang hi tiin kanmah le kanmah kan i theih khawhnak um maw? Um, um, um. Mah tikah zeidah kan tuah tawn? Thla kan cam. Thla kan cam. Ṭhapa kan kawl, hla kan sa. Hla kan ngai, capo kan sai. Okay. Mah vialte nan tuah khawh a si ahcun nangmah kha na ngandam rih. A ṭha tukmi si na cheh ne kha. Nain zei kha dah a ngandam ti lomi si hnga? Ai thei ti lo. Ka depress tuk i gym ah va kal ko ning ti ah kha cu a ngandam tuk rih. Ai thei. Awareness timi kan cawng rih. Awareness theory timi kan cawng rih. Gestalt theory kan ti. Minung hi kanmah le kanmah kan i theih lo khi a rak theih lo caan ah khan kan ra dawm tawnmi kha a si. I kanmah le kanmah kan thei, gym ah kan kal, kanmah le kanmah kan thei, hla kan ngai, kanmah le kanmah kan thei, shopping kan kal chih, kanmah le kanmah kan i thei i hawi sinah kan va kal chih ah tikah khan kan ngan a dam. Nain mah ti awk a thei ti lomi nupa kha hnu ah cun khika an kal, counselor sinah an kal le an tiatanak kha va chim kha si cang. Mah cun an a kha an va zuar cang. Anmah te kan coping skill zeitindah ka tuah lai timi kha a theih ti lo ruangah khan si. A si kho hnga maw? Mah tiangtiang in Laimi cu kan depression le kan stress kong ah khan kan lung a re thei rih lo. Nain mah i ka ruat ve ngaimi cu nannih zong ruahnak rak ka pe law. Nichuahnak ram pawl le Europe pawl cu mah an sin bak ah cun an um kho lo. One, two, three ti bak ah counselor sin an kal. Counselor sin ah kal ah khin ram ṭhatnak ah cun sullam pakhat ah at least dollar 50 in ai thawk. Hika Korea zong ah hin ka supervision ka professor te khi supervision rep an si tikah voi khat sullam pakhat ah khin zeizat dah income nan thei maw? Thong 80, thong 60 an si. Kei hi anmah tangah ka um i intense counselor ka si tikah thong 30 ka hmu. Ka chim duhmi cu kannih cu mah kha zei ruangah dah mah bantuk i kan um caan ah thil nganpi ah kan ruah rih hnga lo timi kha kan ruat kho ve hnga maw, kan ruat ve cio hna usih. Annih nichuahnak lam pawl le Europe pawl cu tlawmte depression an nei zongah tlawmte an um tu nih a hmaan ti lo. Cun mah a biapimi cu relationship i pehtlainak kongah counselor an ton peng. An hawi he an sining ai hman ti lo tikah an rian ṭuan hawi he cun an nupi le an va le an fale he A sining in thil um lo tikah 1 2 3 tiin counselor sinah an kal colh. Pheisa anmah nih an pe an va kal colh. Kannih cu mah hmanh kha awareness kan neih ri lo maw kan si hnga? Mah tiang kha a herh lo kan ti le maw si hnga? Zeitindah kan ruah ding si ve hnga? Herh lo khi siang lo. Pakhatnak ah hin phaisa zong kan nei lo si lai. Cun pahnihnak ah hin kan ningzah zong si lai. Kan sining kha kan chim ngam lo zong si lai. Si lai. Siapa, vei hi Laimi Khrihfa kan sining ah hin sex education hi ningzak thil ngai hin kan ruah rih tikah hin Laimi kan chung i buaibainak cun counseling tuah hau ngai rua tak ruahmi cu nu le va nu le va karlak a si rua tiah ruahmi. Si. Imi hi sex education hi ningzak thil khin kan ruah tikah khin mah kha anmah nu le va nu le va kha an i chim ngam lo mah kong kha. Cun mah kha anmah pahnih kong zong kha pastor zong khan va chim ngam lo. Thei hnga deuh mi sin zong khan va chim kha an ngam ti lo. Si kong kan chim kan pun lin lo tuk. Nitlak lei ram cu an pun lin tuk tikah khan zei kong te kha chim khi si. Mah te khin kha kha lei thil kong khi an nih khi an zawtnak hi a tlawm deuh. Kan nih lai lei cun kha pawl kha a tam i cun a zeidang rian kong kau le vei te hna ti khan cun a rak tlawm deuh ṭhan ve ti khin ka ruah. Hi mah cun khi lei thil kong i ningzak thil i khi ka zong khan na ti shy shyness. Shyness, okay. Oh, khi pawl khi kan nih lai lei cun a tam tuk rih ti ka khin. Mah kha zeitindah kan tuah hnga khi an chim duh setsai lo mi mu. Pastor nih kan chim hmanh khin pastor pi nih a chim awk si lo eh ti kan ruah rih mi thil si ti khin mah kha zeitindah kan Laimi sin ah hin tlawmpal te tal khi khi zawtnak khi kan dam khawh nakhnga ding caah den kan tuan khawh hnga ti. Open kan si khawh nak ding ah ti ko. Tlawmpal kan dam nakhnga ding caah khin kei ruah bia. Mah an neih tikah kan theih kha hau cang i a hmasa cem an tiatana kha nupa sex lei ah a si ti khan a chim lai lo nak khan duhsah te khan kan hlathlai kha hau cang. I mah tikah hika pastor pawl kan um ko le Khrihfabu ah khan tampi kha atu i hram kan thawh khawhnak cu zei si tiah cun couple Bible study ti bantuk hi Korea cu an tuah cang. Mu hi kan theih ko. Banabia pa lawng te men Bible study, women Bible study tin kan nei. Mah khan couple caan an pek ṭhan. Mah couple caan ah cun hika Korea church pawl ka theihmi cu mah bantuk sex education lei zong kha an pe ṭhiamṭhiam. Cun nuva umtuning piahtana zeidah a si, zei bantuk dah a si lo timi pawl kha annih cu couple Bible study ah khan ṭha te khan an pek hna. Hi mah bantuk te khan hram kan thawh khawh a si ahcun tlawm te khan open kan nei lai le mah khan a kan nupi le kan vale kong tete i kan piahtana te kha kan chim ngam lai tiah kei ka ruat. Mah tikah khan mah i item tlawtnak khan kan luat kho deuh hnga maw? I Khrihfabu ah pastor te nih khan mah bantuk Bible study club kan ti lai cu ti group tete khan i thawk selaw mah khan open kan tuah kho deuh lai tiah ka ruat. I na chimmi a hmaan. Annih an i chuahnak ram pawl cu hika hin USA sianginn kaimi ngakchia pawl khi ka client si tikah anmah cu ka von repeat ṭhan hoi lai. An kum hi kum zeizat an si lai tiah nan ruat? Ka senior ah ka client pawl. Kum 20, kum 20 kum khat, kum 20 kum hnih. Mah lawng te client ka nei. Atu i a hnu cem ka neimi Mirang nu taktak hi lawng hi kum 33 le kum thum si. An ngakchiat ning. Nan an von chim ah hin keimah nih hin ka celh lo. Ka fa siseh law ka velh sual hnga. Ka fa siseh law ka velh sual hnga. Na annih ca khan mah kha thatna a si lo. Thatna cu a si lo nain a rak thatna fawn. Thatna an ruah lo na a rak thatna tikah khan ka sinah an rat kha si. Keimah nih hin ngaih awkah hin ka duh lo tukmi pawl hi ka ngaih tawn. Keimah nih theih ka duh lo tukmi le ka fanu siseh law hi zeitindah ka tuah lai tiin keimah ca hin question tampi a rami case pawl ka hmai ah na ṭhu. Keimah tu hi zeitindah ka tuah lai ti kai thei tawn lo. Keimah te hi tin self talk ka tuah. Puite, you can do it kai ti tawn. Nan mah bantuk awareness kha kan i Laimi nih kan neih hau. Cun nizan ah siatan nih kan chim i Lai lungphun le cun ṭhitumnak kong. Mah kha biatak in ka duhmi cu kei cu premarital counseling hi biatak in pastor nih pek khawhnak khi knowledge kan pek a si ahcun Khrihfabu ah hin kan mino pawl an ngamdam deuh hnga maw? Bianabia premarital sex an kan neih cia hmanh ah hika cu ningzah ding si lo mu zei bantuk kan chim zong ah amah le ram le umtuning in bia kan chim tikah kan ngaithiam ko u. Premarital sex timi mah nu le mah pa kha an i um dingmi ai te chia tuk ko. An i te chia tikah a leng ah zeitin an va um zong ah a poi lo tin a cohlangmi kan um lai. Mah tikah a thiangmi ṭhitumnak he cu he kha miza cungah tampi kan buai biahalnak kan nei. Mah pinah khan zeidah tuah awk a ṭha tiah kei ka ruah cun pastor te nih biakinn ah mah nu mah pa hi a ṭhitum ding timi kan theih a si ahcun premarital counseling hi pe kho siseh law mah tikah hnu lei i innchungkhar umtuning ah ngandamnak tampi a pe hnga maw timi kha kei ka ruahmi si. I a ngandammi le Khrihfabu a ṭhawngmi le atu Korea Khrihfabu ngan ahcun premarital counseling an pe, couple counseling le Bible study group an nei. Mah tikah nupa sasai hi kan ti lai cu ti relationship ah tampi ngandamnak kha a rak um khawh. Zeiruang ah dah premarital counseling hi a herh lai ti kei ka ruahnak cun minung hi kan i duh lio ah ṭhatnak lawngte kan hmu. Minu mipa a ṭhat lonak kha kan hmu kho rih lo. Cun biatak in mah minu mah pa kha atu chan cu internet chan si, Facebook chan si. Kan i hmu sasa lo i Facebook in internet in a kong kan theih a mui kan hmuh. Mah tikah kan i ṭhit um tikah a hmun maw? A hmun maw? A hmun maw? Te ka hmuhmi cu a hmun lomi tam deuh. Minung ai thei taktak lo i ai ṭhit ummi cu a hmun lomi tam tuk. Na theih ve cio ko lai. Mah kha zei ruangah tiah cun ṭhatnak lawngte kha kan tep i mah minu mah pa i a biatak a sining kan rak hmuh lo tikah kan hmuh tikah khan kan tlau i innchungkhar ah nupa lakah buainak a rak um tawn. Mah tikah premarital counselor nih pastor te nih zeidah a tuahpiak khawh tiah cun kan cawngmi ah mah minu mah pa couple kha an sining i an ṭhat lonak tete kha i hmuhter, i chim i relter tikah khan ṭhatnak lei lawngte kha i duh si loin ṭhat lonak zongah khan zeitindah mah minu hi na cohlan khawh, zeitindah mah pa hi na cohlan khawh, mah a ṭhat lonak in nang zeitindah na hmuh ti khan pastor te nih kan tuahpiak a si a si ahcun hnulei i an hmuh tikah an i theih tikah an sining an ziaza kha a time time ni ne kha an lau ti lai lo. Mah tin pei pastor te sinah kan rak um cang cu ti zong in tampi a bawmh kho hnga maw timi kha keimah pastor nih ka zumhmi cu si. A si ahcun mah lo pin ah tah zei bantuk khi tah counselor kan ton a herh lai tiah kan ruahmi um rih. Kanmah Laimi contact ah mah khi cu ramdang le thil umtuning le a tam deuh cu si ko na kanmah Laimi contact ah tah zei bantuk khi tah issue kan neih lai tiah kan ruahmi um hnga. Atu na siapa nih chim cang. Mah bantuk in nupa lei sex education lei ah a herh lai ti. Kan hi cu Laimi kanmah society khi kan si tik khin khini khin tampi a kan a kan a kan don rua ti khan kan ka hmuh. Si, mah kha si. Mah tikah khan a herhmi cu hmasa cem ah education kan nei hau. Cun counselor nih aho si ti tunai ka chim cang. Confidential a nei lai, ethic a nei. Hi pa hi nu mah counselor timi nu nih cun zeitik hmanh ah a ka phuang lai lo. A ka phuan ding a si hmanh ah supervision class ah a herh ning ah van research an tuah tikah amah bantuk keimah bantuk counselor pawl kan i ton tikah kan ceih khawh. Asilo ahcun a sawsawh in mah minu mah pa kong kha ceihnak nawl kha kan nei lo tiin kanmah nih sign kan ṭhu. Amah nih permit in kan pek lo si ahcun ceihnak nawl kan nei lo, report nak nawl kan nei lo. Mah bantuk tete kha knowledge kan i pek a si ahcun kanmah zong kha Laimi zong kha duhsah tein mah bantuk knowledge kha kan ngei khawh ko lai tiah kei ka ruat. Asiahcun zeidah counselor sinah kan hmuh lai tiah kan ruah dingmi a si timi kha a hnu cem ka phehsa khan um ko. A voikhatnak counseling ngeih ahcun atu nai ka chimmi kha ka van lo hna. Counselor nih na tuanbia le thil sining hna kha pehtlai in biahalnak a ngei te lai. A ruang cu zei ruangah dah si tiah na umtuning ah harnak na tonmi hna le thil sining fiangte theih khawhnak ding ah si timi kha si. Mah kha bia chim nawn ka van tunai ka chimmi process chungah khan a tel. Counseling kan neih tikah kan theih ding ahcun a ne so 10 section kan nei. Voi kha suimilam pahra i ton a hau. Nikhat i ton ah suimilam pakhat a si. Mah suimilam pahra chungah cun mah ka client kha ka theih khawhnak ding ahcun a tlawm cem ah voi nga in voi li kha ka ton a hau. Mah voi li voi nga ka ton hnu lawng ah khan bianabia anih nih ka sin i a rat tikah ah mah cu ka piahtana a si, ka depressed tuk tiin a ra ko lai. Nain voi linak a voi nganak mah mi nu he kan i chawnh hnu ahcun anih nih mah ruangah a ra timi kha a ruang a si ti lo. Atu ah a hmasa cemmi ka chim bantukin innchungkhar i a ngakchia te i a rak tonmi ruangah khan depression a neihnak a ṭihnak kha a si. Bianabia ah case pakhat a ummi cu zei a si tiah cun nichuahlak lam le Europe lam ah cun child abuse timi a tam tuk. An pa le nih hringtu pa nih an fanu le kha an ihpi liangmang. Mah tikah mah ngakchia kha trauma a nei, zawtnak a nei. Mah tikah mi a rak chim ngam lo nain zeidah a can tiah cun a von ṭhang i amah kha adult a von si i mi upa a von si hnuah zeidah reaction a la cang tiah cun tar pawl a hmuh tikah khan a huat tuk cang. Pa paohpaoh a hmuh ah khin a lungthin ah khin against nak a nei duh cang. A rem kho lo tarpa amah nak kum upa tuk pa a hmuh paohpaoh ah khan a lungthin ah khin a thin a hung, a ngaih a chia, pakhat khat tuah duhnak lungthin khi a nei peng. Cun a pahnihnak ah zeidah dah tiah cun ngakchia tete pawl ca khan zawnruahnak kha tam tuk a nei. Mah minu khi zeitindah a save lai? Mah minu khi mi nih hitin an tlaih an hrem lonak ding caah ti pawl lawng kha ani a khuaruahnak kha si. Mah tikah duhsah tein a hmasa ahcun a voi khat a voi hnih ka tonnak ah khan mah minu nih kei cu ka ngakchia lio ah ka pa nih mah ti cun child abuse a tuah timi kha a chim lai lo. Nain duhsah tein kan von hlai mah cu ka piatana a piatana kha tar ka hnu ah ka huat tuk. Zeitindah kai control khawh lai timi kha a piatana a si lai. For example, mah tikah ka hal lai zei ruangah dah tar pawl zei bantuk kum ṭhi khi dah na huat? Mah tar pawl na hmuh tikah zei bantuk reaction dah a rat? Zei bantuk in dah huatnak lungthin kha na neih tawn? Tikah duhsah te von hal von hal ahcun hnu ah an mitthli he kei cu mu ka ngakchia lo kum hra ka si ah ka pa nih dawh mah tin a rak ka tuah. Mah lio ah cun ka nu nih dawh ka pa cungah a rak huat lo le ka nu kha dawh ka pa lei ah a ra ṭang le ka nu nih ka pa a ṭhen lo. Mah tikah ka nu cungah ka huat, ka nu zong ka chawn kho lo. Mah bantuk khan a ra ṭhang tikah khan mah ruangah cun ngakchia lio i unconscious timi nih kan minung sinak ah kan ngaihchiatnak, kan lunglawmhnak, zei bantuk mi nu dah mi pa dah kan si lai timi zong vialte kha mah ngakchia kum sarih tiang nih a cawnmi, a hmuhmi, a theihmi nih khan shaping a rak tuah timi kha a si. Kan cohlang kho hnga maw? Mah kha tampi deuh kha a ra si tawn. Mah tikah counseling kan neih tikah voikhat kan neih nakin a tiatanak a ka thei kho lo. A voi hnihnak zong ah ka thei kho lo. Bianabia atu nai ah Lily nih a chimmi zumhnak timi kanmah trust relationship kha build kan tuah hau. Mah ka client nih a ka zumh hlan lo cu a sining kong kha lo ah ka chim lai lo. Duhsah tein bia kan i ruah i kan i ruah i mah mi nu nih hin ka cungah zawnruahnak a nei ko. Mah mi nu nih hin ka biatana ca mah hi a thei ah a voi thum a voi linak ah cun mi sin i a chim khawh lomi kha reveal a tuah cang. A von chim thluahmah tikah cun kei nih ka ra ruah ning he kha cun a von kaih thluahmah a von kaih thluahmah i mah hnu ah khan amah kha invent intervention kha ka von pek thluahmah khawh kha si. Sumlam cu ka si cang. Break kan la hna lai maw? Ah. Break tha kan la ta lai. Ah, kan hal. Kan nu le kan pa zong kha sifak santlai lo tein an si. An si. Ca lei ah ca caan poi kan fit ti kan khop kan si ko. Asinain khan siamah te nih khan phet lei phungsa nih khan si phungsa ti tahchunhnak cun amah amah sinah cu sin kai min ti bantuk khi si. Mah khan kanmah khi person kan ngah ngai. Kan saih cia taktak. Cucun kan sual lo in kan a kan tuk ti bantuk si. Cun keimah hawi hna nih ka ton tawnmi cu ali dang kai lio ah ka sam te hna kha an riam ti bantuk khi rak si siamah te tin. Hi mah mah ka lungri rak thei tak. Natin ka nu le ka pa te kan le pawl tawng mi phungphai te an si tikah khan khi bantuk caan khi counselor ka harh ngai. Tahchunhnak ah khan nangmah khan hei um hnga a ka bawmtu ding ah nangmah sin khan mah kha ka case ka kaan chimh hnga. Hi na ka bawmh ding ka si. Natin siama nu nih khan ka nu le pawl cu kha. kha mah kha nangmah nih zei time ta tiang ti dah councillor pakhat nih mah kha nan thei duh hnga te khi question. Siangah le sinah le nan nu le pa sinah zei bantuk time dah tang ta kei ka va kal khawh hnga ti. Oh, mah kha ka dam lonak kha cu ke nai chim bantuk ka cang ti khan ka dam lonak chung kha damnak ding ah zeitin dah nak kan kan bawm hnga tiah. Okay, okay tiang. Na chimmi kha na biatak tuah bia na ka chim ko lo maw? Oh. Oh, mah cun na nunnak ka hmuh ah i i hmuh tlawmnak a nei. Mah mi nu mah pa low esteem nih zeidah a ratpi ti ahcun mi hmai ah bia a chim tikah a ṭih lai. Mi hmai bia a chim tikah amah le amah zumhnak ai nei ti lai lo. Mi lakah mi bantukin a thiam ko nain a tuah kho ko nain ka tuah kho ka thiam ko ti khan ni hngal nawn in mi hmai a chim ngam lai lo i amah le amah kha kei cu ka si kho lo kei cu ka tuah kho lo ti peng kha a nei lai i atu nai i mah kha cu mah i a la khomi mah personality kha a si i counselor pakhat nih kannih nih kan focus dingmi cu ka client lawng kha si. Banabia nang nih mah zawtnak na neih tikah kei nih lawlaw seh ka patient dingmi kha cu nangmah kha na si. Nangmah kha mah low esteem in self esteem in nan luat ding kha kei nih ka concern a si lai. I mah ti ah khan a herh a si le banabia family counseling kan kan nei. Banabia a herh a si ahcun mah mipa hi ti kan zoh i a herh a si ahcun an nu an au, a pa an au. Na fanu hi na fapa hi kha kan ti an auh hna le khi cu kha ma ka nei bal rih lo ka thei lo sia te nih ka chimmi si. Mah tikah an nu an pa le an auh ṭi hna le mah khan an zoh ṭi hna. Mah cun counselor nih bia tampi a hal. Mah a von hal paoh ah khan a nu le a pa le nih an fate cung i an rak tuah lomi le tuah awk a herhmi kha an von theih thluahmah kha si. Bianabia zeidah herh rih tiah cun mah bantuk ah voikhat ah zong ka chim i ngakchia te khi a holh zazok lo. Holh caan a si ko na a holh ti lo. Na holh kho lo le si fawn lo. Mah bantuk kan kha mi ram ah cun psychiatric nih sin an kalpi, counselor sin an kalpi cang. Mah tikah cun mah ngakchia te lawng kha counseling tuah a ngah ti lo tikah automatic in a nu a pa he khan pathum in an ṭhut hau. An ṭhu lai i counselor nih bia a hal hal lai le a nu a pa in innchungkhar ah tetana an neih ruangah mah fate a rak holh lomi kha a nu a pa nih khan duhsah te khan an rak theih. Innchungkhar environment ruangah mah ngakchia te kha a rak holh lomi hna kha a si. Mah bantuk ahcun family counseling kha ra herh. Mah kha si kan a phi kan pe kho maw? Oh. Oh. Result ṭha lo hna si lo le treatment kha khi a result kha ṭha lo hei tu sual si. Le counselor nih zeitik tiang dah khi ṭuan a lak piak responsibility ngeih a ngeih ti kha le khat cun anmah an counseling section zeitik tiang khan a di ti khi nan tat ding si le mah a solution ka zeitluk tiang dah responsible a lak mi pakhat te cun pakhat nih lung suak men le atu kan na chim lo bantuk how time base in phaisa an lak tikah mah time base chung khan case tampi kan tel kho maw zong cun an siang khi free um kal tawn mi ti khin a ṭha ngai leng chin zong valen phun phai khin le khi decision pakhat thlak la atu cu mental lei hi si ko na ding atu decision pakhat chiah ding ah khin kai har caan tawn khin ka amah tu ka va ton le lo na coaching na tuah oh amah kha coaching tuah na e cun hinu mai lei zong a kal kho ding zong si ve ti khin kan hel cia bia time base si na te ma time base limited time chung khin kan case pahnih pathum nak hal suak kan thin ma cun tuan do dika question cu tuan do ko hai sala pahnih nak tu ko cu general hal te ko lu te pakhat nak tu ko result na kan pek mi he ke lo khi good result si lo cun zeitluk in responsibility na ngai timi kha hello. Ethics hi. Cun mah hi a ṭha i mah hi a ṭha lo tiin counselor nih chimnak nawl kan nei lo. Counselor nih mu a tuah dingmi cu amah pa nih amah minu nih bianabia ka hmai ah gay pakhat a ṭhu cang. Kei cu conservative tu gay, lesbian lung ah ka le phan lo. Nain ka counselor nih keimah nih ethic lei ah cun mah minu hi gay a si a sining in mah mipa kha lesbian a si le a sining kha ka cohlan a hau. Mah ka cohlan lawng ah mah minu mah pa cungah khan ka treatment kha a kal kho dingmi si. Mu pakhatnak ah. Cun zeitluk tiang dah a treatment kha a ṭha lai timi kha a result kha kei nih ka thei lo i client nih a theih a hau. Cun pahnihnak ah assignment kan pe, homework kan pe. Mah homework kha ka client nih a tuah lo a si ahcun zeitik hmanh ah result ṭha kho lai lo. Bianabia ah CBT kan ti, Cognitive Behavior Therapy ku tho kan ku. Mah kha cu ruahnak le emotion le behavior timi kha ai pehtlai. Mah pu kan ku i mah homework i ra tuah tiin ca kan pek. Mah na tuah fawn lo a si ah kha cun counselor sinah khan tampi hnawh in chaka um awk a ṭha lo. Ziahticun counselor nih ka tuah dingmi um bantukin client lei nih na tuah ding. Zei he dah ai lo? Sibawi sinah nan kal i sibawi nih sii an pek i zarhkhat chung sii kha na ei lo a si ah kha cun ahodah palh cang? Ka treatment ṭha lo maw si hnga, a ei lo tu ṭha lo maw si hnga, palh hnga si hnga? An pahnih palh. Zei ruangah na si hnga? Doctor khidar sile doctor nih sian pe tikah khin cu pek lawng khin rian si lo. Ei ding le pek ruang. Oh, mah kha cu automatic in, oh, automatic in sibawi le nurse nih cun mah zawtnak an theih ruangah mah zawtnak ca sii an pek. An pek i a ngandam lomi ah kha cun hi pa hi a lu a fak ahcun paracetamol a pek ti kha a kau si. Paracetamol a pek ko nain paracetamol kha ei duh loin a course ning a ei lo i a ngandam lo ahcun aho palh dah si hnga? Mizaw palh si cang. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in counseling le client lakah ethic kan nei. Nain ka chim duhmi cu counselor nih zawtnak an pek tikah treatment an pek tikah an treatment kha perfect a si lai ka ti kho lo. Ka chim in theithiam ko lo maw? Nain client zong nih counselor he negotiate a tuah dingmi tampi um. A rat tikah khan amah le nih expectation a nei bantukin counselor nih client sinah expectation ka nei ve. Mah tikah kha homework an pe lai le na tuah kho lai maw ti hal hau. Na tuah khawh lo a si ahcun kei lei ah khan ka tuah khawh ning kha a dang a dih ve lai. Mah kha si. Mah tikah a treatment result a ṭhat le ṭhat lo kha cu kei nih mah hi mah hi a si kan ti lai. Nain ai thlen dingmi kha cu nangmah ṭau si. Counselor nih force in zeitik hmanh ah lesbian hi a ṭha lo, mah ti na tuah ding si lo tin zeitik hmanh ah force lai lo. Nain an cu guide lai an pe lai. Mah hi a rang si, mah hi a nak si. I thim, mah kha na ṭau si. The choice is yours. Oh, sama ka mi kan te. A zan thiak ngai ko na te mo khat ke takin ti la. Min fut hal hal ko ning te. Oh, ka thei sia kan chim ko lai. Amma le amma nih khi an thei khawh ti lo le amma le amma an influence le an lead khawh lo ti ruangah council permit si na vet piah zong khan an thimmi khi ka force na lo cang ma minung cu force lo te le ka ruah ning cun khi councilor nih khan khi solution a situation thei cang in cun zeidah ei le ti cu a pek ko la ti sana kan force na lo force ka chim duhnak si lo nen te le a zawtnak na thei cang cun zei khi dah thim la anak na thim la ram tu thim la cun nang na chim chim ko la te ko la te na chim chim ko ti kham ti kan ti na si le te le zeruang dah an cang ti cun counseling hna ruang an rai a pia lo nan pia pek na duh po gai lak ti kan cun amah le mah amah le kanmah kan situation ah zeidah ka lak la ti kan theih lo lio ah cu a si kho lo ma logic Mah mah kha cun zeidah herh khi zong tampi a biadang men lai te. Okay, a ṭha. Hi a rang si, hi a dum si. A chim ding kha nangmah na si cang. I mah khan mindfulness kan ti i nangmah nih khan zei hi dah a ṭha le ṭha lo timi kha tuah khawhnak ding ah khan kannih nih intervention kan pe. A rang hi cu mah tin mah tin si lam na thim ahcun a lam na thim ahcun mah tin mah tin si timi kha counselor nih kan chim. Kan chim tikah mah i songphiatchet a tuahtu ding kha nangmah na si ti si counselor kan tlau ahcun kanmah nih khan mah anak hrimhrim hi na thim lai zei ruangah tiah cun mah anak na thim ahcun mah hi mah hi consequence ah a ra lai tiin chimnak nawl kan nei lo. Mah kha kan ethic si. Nangmah nih kei nih cun guideline kan pe lai. A rang ruangah mah a cu khan sa shi de lo a me jai da shi le choice is yours. Mah kha kan ethic si. Sia tu kai lawng kha 10 minute break break kan nei hna lai le cun mah bia cun illustration pakhat ka tuah lai. Cun personality ka hin tlawmte kan chuah piak lai le mah khan kan section a dih ko lai.